pagpabuya ang kasigudan dagiti IP dagiti disenyo no dagiti makikita dito'y dragon kaskada bilit mabalin mo dagito'y belt bags dagito'y backpacks kaskada dumapay nga makunang pasit dagiti laga orayan niya nga disenyo kabailan dagito'y nga pataudin. Ay katuon na po no dagiti makakita ay siwawaya kayo latang awison tinumuti biyang ta danunin dagito'y no adag kasapulan. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga oras kailian at tingidanon may kada kayo dagiti damdamag iti dito gundaway babayan ti Tiradpas damdamag agsapa. Mangiganyo da ito iti 693 Radyo Tiradpas ken mabuyayo iti DCTP Digital TV. Dagiti damdamag formal nga nalukatan idi may ka o patapulok at maysa nga paset ti balikatan exercises tinagbaytan ti Pilipinas ken Estados Unidos nga panggap na nga papigsayan ti relasyon ken panagtinulong ti dua nga pagilyan. Mapatapata nga umabot iti 17,000 nga soldado ti makipaset ti tinawen nga panagsanay. Pakairamanan dagiti naggapo kadagiti pagilyan iti Australia, Japan, New Zealand, Canada ken France kastamet kadagiti observers. Maangay ti opening ceremony iti Campo Aguinaldo manamnama nga partisiparan dagiti nangatong opisyal ti Pilipinas ken Estados Unidos ngay dauluan da Defense Secretary Gilbert Chodoro Jr., DFA Secretary Teresa Lazaro ken ti Ambassador ti Estados Unidos ti Pilipinas nga ni Robert Ewing. Kastamet ti Armada wenno AFP Chief of Staff ti Pilipinas ni General Romeo Browner Jr., ken babayan ti U.S. Marine Corps Marine Expeditionary Force Commander Lieutenant General Christian Wortman. Itampok na dagiti na dumaduma nga ehersisyo militar kas ti live fire exercise ken panangpalned ti decommission nga BRP Quezon. Manamnamamet nga ipakita ti Japan ti Self-Defense Force ti kabaylan na iti ground-to-surface missile firing bayat nga manamnamamet nga saren ti Amerika ti M142 High Mobility Artillery Rocket System nga nausar iti nabitpay nga nilipas nga ehersisyo ti Salaknib. Sigon kin AFP Education Training and Doctrine Commander Major General Francisco Lorenzo Jr., paset detoy ti modernisasyon nga sanlay nga iti alikamen wenno armaments no di peket ti panakamo ken taktika dagiti soldado. Ditoy pay nga maasa ti paglayngan ken kabailanda iti panangisagana ti naduma-duma nga karit iti tangatang iti daga ken baybay uray ti cyber domain.
Kabayatan na impadamag ti Philippine Ports Authority nga nagado wenno kagiddan ti panagado ti wenno panagnato ti cross tourism ti Pagilian. Kagiddan ti panagado ti turnaround cross calls itang arugrugi ti 2026. Manipod Enero ginggana ti Pebrero naka-record ti PPA ti 20 katinem nga cross calls kanasurok nga 76,000 nga pasahero. Idinto nga imato ti inem ti turnaround call ti EBA Makapagal Cross Terminal iti Manila. Manipod iti dua idi napan nga tawen. Sigon ken ni Philippine Ports Authority General Manager J. Daniel R. Santiago, agtultuloy ti panakapasayat dagiti puerto tapno masuportaran ti madado nga cross passenger. Agtultuloy met nga dumanon ti nasurok nga 226,000 ti panagado ti cross arrivals. Idi tawen 2025 ti labes ti pre-pandemic level agraman ti modernization ken panakapalawa dagiti sangladanan iti naduma-duma nga paset iti Pagilian. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirat pas damdamag agsapa. Nalpasen ti panakaramid ti access road iti Nabotas Sanitary Landfill. Tapno mapadaras ti sisarek dagiti nadagsen nga alikamen para iti firefighting operations iti nasao nga lugar. Sigon iti Department of Public Works and Highways wenno DPWH karaman kadagiti na itulod nga alikamen ket dagiti backhoe, bulldozer, dump truck ken dredger tapno mapapartak ti panagresponde ken malapdan ti panagwaras ti napuskol ken makasabidong nga asok nga mga pektar kadagiti umili wenno agindeg iti Calaucan, Malabon, Nabotas ken Bulacan. Naaramid ti tignay kasungbat ti direktiba ti presidente babaen ti panakitinulong ti DPWH ti lokal gobyerno ti Nabotas ken ti pribado nga sektor. Panggep ti proyekto nga mapapartak ti panakadepdep ti uram into nagangay ket mangkisay ti pegad ti salunat dagiti naapektaran a komunidad. Impakamo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. idi Abril 18 ti manamnama nga panagbaba ti presyo ti produkto petrolyo ita nga lawas. Sigon iti Presidente, makisayan ti diesel iti 24 pesos and 19 centavos kada litro. Ti gasolina ket 3 pesos ken 40 ket maysa nga centavos. Kabayatan nga tigas ket 2 pesos. Maibilang daytoy nga maysa kadagiti kadakkelan nga panagbaba ti presyo ti diesel. Manamnam daytoy nga mangyeg ti bang-ar kadagiti motorista ken iti sektor ti transportasyon. Inayon pa ni Presidente Marcos ngagbaling nga naridam ken dagos nga report ti masiknan nga ahensya ti anyaman nga panaglabsing wenno saan nga panagtungpal tinay patungpal wenno panakaybaba ti presyo ti langis. Tinasong rollback ket manamnama nga day ti positibo nga epekto ti presyo ken plete dagiti tagilako nang runa ti katingaan dagiti agtultuloy nga karit iti ekonomiya. Panggep ti House Committee on Justice nga pagpatinggaen wenno pasardingen dagiti hearing may nag-impeachment complaint kontra kini Vice Presidente Sara Duterte intuno Abril 29. Sigon kini Lanao del Sur asidig sigon iti Lanao del Sur asideg na malpas ni Rep. C. Alonto Adyong kameng ti Justice Panel ti panagurnong ti ebidensya no sa dino anay tuding ti maudi nga panakadingeg ti kaso inton Abril 22 ken 29. Karaman kadagiti isyu nga nasukimaten ti komite ket ti di umiso nga panagusar kadagiti confidential funds. Ti di mailawlawag nga kinabaknang ken ti panagtutunos ken di panagtutunos ti statements of assets and liabilities and net worth na. Karaman pa iti akusasyon ti mapapati nga pangta kada Presidente Ferdinand R. Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos ken dagiti the dating Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Itapay lang kit adday ti proseso ti panangikedeng no adda posible nga makagapu kadagiti aligasyon nga maibusor ken kuana. Ilawlawag ni Adyo nga saan ngayon sigida nga maprobaran ti plenary report
Gaputa mapagdidebatyan daytoy ken maikan iti gundaway dagiti Mammanday Linteg. Ngagsaludsod iti sponsor ken chair ti komite ni Batangas Representative Gervil Luestro. Impaganagyat na pay nga ti akem ti Kamara ket mangikeddeng laeng no adda probable cause ken saan nga mangukom iti basol. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dititirat pas damdamag agsapa na ipaayanen kadagiti sumagmamanon nga lugar ti Metro Manila dagiti naipaayan kadagiti sumagmamanon nga lugar iti Metro Manila dagiti 20 nga tonelada nga nateng nga produkto dagiti mannalon iti binggit ada iti ginatang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. para kadagiti pamilya ngagkasapulan. Umununan nga kinunan ni Presidente Marcos Jr. nga makatulong daytoy kadagiti mannalon. Malaksid ti daytoy ket adda pay dagiti addang nga inaramid da tapno matulungan dagiti mannalon. Iti Quezon City naitulod dagiti nateng iti City Hall tapno maited kadagiti residente kabayatan na personal met nga inawat ni Mayor Amy Calixto Robiano ti supply para ti Pasay City nga maited kadagiti napili nga benepisyaryo. Adamet nga naipatulod anateng iti Caloocan City Hall North Nabotas Convention Center ken Barangay Potrero Hall iti Malabon. Pakairamanan pa'y kadagiti mawat ti supply ket ti Department of Social Welfare and Development National Capital Region iti Bago Bantay, Quezon City, Walang Gutom Kitchen iti Pasay City, Delpan Sports Complex ti Manila, New Bilibid Prison ti Muntinlupa ken Manila City Jail. Umununan nga kinunan ti Presidential Communications Office wenno PCO apanggep daytoy nga programa nga matulungan dagiti mannalon iti binggit kalaksidan na nga makaipaay ti taraon kadagiti lugar nga agkasapulan. Agtultuloy pa lang di man nakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Inlanad ti baro nga nadutukan nga direktor ti Philippine National Police Academy wenno PNPA nga ni Police Brigadier General Redrico Maranan ti inem a prioridad na nga panang amyenda para ti epektibo nga panakaipatungpal dagiti reforma iti uneg ti akademya. May tunos met daytoy ti direktiba ni PNP Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr. amang suporta ti adda nga nasaknap nga reforma ken modernisasyon. Iti umuno nga komperensya ti Command Conference kalpasan ti panagtakem na impaganaggit ni Maranan nga tinainget nga panakaipatungpal ti honor code ken tinapartak nga panakarisot ti amin nga administratibo kastamit nga disiplina nga kaso. Iti babaen ti baro nga liderato ti PNPA may patungpalmet ti zero tolerance ti hazing kastamit dagiti bisyo kas ti arak ken sigarilyo iti uray iti restriction kadagiti gadgets tapno may mula ti disiplina ken professionalism iti kapanunutan dagiti kadete. May kabelmet ti CCTV ti uneg dagiti pasilidad ti PNPA tapno mapapigsa ti monitoring kastamet ti panakasaluad ti seguridad ti akademya. Iti pakasaritaan ti Philippine Herbal Medicine nga pito-pito. Iso ti kaunaan ang mapagtalkan nga epektibo ken traditional nga dang nga mangagas kadagiti intay saksakiten. Idi ti pito-pito ti pinaka-epektibo nga herbal ket narigat a masapulan nga kumpleto. Masapol nga lingtaem paborkam ken inumen tapno maagasan dagiti na dumaduma nga sakit. Itan addan iti herbal capsule na. Ti pito-pito ket addan iti kapsula pinapartak ti panaginom, pinadaras ti epekto. Mas nabilbileg ken kabailanan ti panakaagas dagiti marikrik na. Ti Mailbent pito-pito herbal capsule ket maysa nga 8-in-1 herbal capsule nga napagtitipon ti bileg ken laing na. Red alingatong, santon mangustin, epektibong serpentina, panyawan makabuhay. Turmeric wenno orange nga laya, sambong banaba lagundi. Isu nga para ti natural nga proteksyon, prevention, solution ti problema iti nangatong nga kolesterol. Uric, creatinine, sakit ti puso, kidney, dalem, bara, lumlumteg wenno bukol-bukol, bato, kanser, napartak ang mabanog ken maawanan pigsa wenno agkakapsot.
Agusar ti pito-pito herbal capsule mamitlo ti kadaldaw sakbay wenno kalpasan ti panangan. Sa pito-pito plus herbal capsule, katawan ay protektado, kalusugan ay garantisado. Dagiti produkto ti pito-pito herbal capsule, herbal coffee ken herbal oil. Magatang yo dagitoy kadagiti sukiyo nga butika ti Tagodin Ilocos Sur. KJT Pharmacy, Aloha Pharmacy ken Borje Pharmacy. Iti Santa Cruz, Ilocos Sur, Premils Pharmacy. Parmasya Monlaisame ken Carilin Pharmacy. Iti Santa Lucia, Ilocos Sur, Agasco Pharmacy. Premils Pharmacy ken Archangel Drugstore. Iti Candon City, Clemens Drugstore, Boutique Kaliwayway. Carl Brills Drugstore, St. Peregrine Pharmacy. Lucky Med Pharmacy ken Jerimodes Pharmacy. Iti Santa Maria con San Esteban Aprayals Pharmacy, ken iti Santiago Ilocos Sur, Kalugaran Pharmacy. Ada dupay nga detalye dagiti damdamag dito lang tirad pas damdamag agsapa idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakamo. Love for all team, dahil sinabi ko ng asawa ko, we should bring medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Love for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, the municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ng Mayor yung sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. At libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Ta dakkel unay nga tulong daytoy ta libre amin ang laboratory, X-ray and everything, pati dental, and of course the agas. Nasaya at med sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tin na iparanod na kanyame. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Ta syempre siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga inpaig da dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una inyag ito ni First Lady na ito yung Love for All. At makita tayo mati kaaduti tattao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa kiti programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulukan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocos Sur nang ro na ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramidan ditoy Love for All. So adu manen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep ti kitoy nga serbisyo iti gobyerno.
May dalang pang heart disease, lung disease, cancer at stroke. Kaya mag-quit ka na, kaya mo yan. Huwag nang mag-smoke. Hindi kulang sirang ngipin at mabahong hininga. Alam mo kung anong cool kapag may peace or free lifestyle ka. Stay fresh, stay healthy. Kahit kailan hindi kulang pag-hindi. The best kapag healthy. Ang kalusugan ay walang kapalit. Huwag ka nang magyosi, huwag ka nang magyosi. Huwag ka nang mag-vape, huwag ka nang mag-vape. Huwag ka nang magyosi o mag-vape. Quit ka na before it's too late. Don't fool yourself with smoking or with vaping. Call sa quit line 1558 1558. Huwag magpaloko, huwag magyosi, huwag mag-vape. Siguraduhin healthy ang inyong pamilya dahil bawat buhay mahalaga. Let's wander Baguio's Evergreen Parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Our teams will be competing on Tuesday. Jerry Rigo, Joe Sanderman, Choco Moto, and Lopez. I'd like to welcome you all to Manila City. Thank you. Agtultuloy, ti panakadandanon, kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito'y tirad pas damdamag agsapa. Iti dito yung gundaway, amuan tayon, ti sasaaden ti panawen, manipod iti pag-asa. Araw ng Martes, April 21, 2026. Narito ang ating pinakahuling satellite image kung saan ang easterlies o yung mainit na hangin galing karagatang Pasipiko ang nakakaapekto sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Currently nga wala naman tayong inaasahan na mga magdamagang pag-ulan. Although may mga tsansa pa rin ng mga localized thunderstorms. Sa kasulukuyan, wala na rin tayo minomonitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw, inaasahan natin dito sa may Metro Manila at buong Luzon, mainit at maalinsangang panahon pa rin, morning hanggang tanghali at pagdating ng hapon, doon tumataas yung mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Inaasahan nga yung ganitong klaseng panahon na posible pang magpatuloy in the next 3 to 5 days. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 25 to 34 degrees Celsius. 21 to 32 degrees Celsius sa may Lawag, 25 to 36 degrees Celsius sa may Tugigaraw, 24 to 33 degrees Celsius sa may Legazpi, 17 to 24 degrees Celsius sa may Baguio, 22 to 33 degrees Celsius naman sa may Tagaytay. Agwat naman ng temperatura ngayong araw sa may Puerto Princesa ay 24 to 33 degrees Celsius at 28 to 33 degrees Celsius naman sa may Calayan Islands.
Para naman sa lagay ng panahon sa Visayas at sa Mindanao, katulad sa Luzon, asahan pa nga rin natin yung mainit at malinsangang panahon, morning until noon, and then pagdating ng hapon, tumataas pa rin ang tsansa ng mga thunderstorms. Yung mga kasamahan natin sa Regional Services Division patuloy na maglalabas ng thunderstorm advisory kung kinakailangan. Naasahan nga rin natin yung ganitong panahon sa Visayas at Mindanao, posible magpatuloy in the next 3 to 5 days. Agwat na temperatura ngayong araw sa Cebu at Tacloban ay 25 to 32 degrees Celsius. 22 to 33 degrees Celsius sa may Iloilo, 24 to 34 degrees Celsius sa may Zamboanga at Davao, at 23 to 32 degrees Celsius sa may Cagayan de Oro. Update naman sa heat index, kahapon na itala ang heat index sa Metro Manila na 37 to 39 degrees Celsius. Ang pinakamataas sa buong bansa natin ay sa may Sangli Point, Cavite na umabot sa 43 degrees Celsius. Iyan ay base sa mga estasyon na mayroon tayo sa ating bansa. Ngayong araw naman, ang heat index sa Metro Manila ay tinatayang 38 to 39 degrees Celsius at tinatayang pinakamataas ngayong araw ay sa may Sangli Point, Cavite na posibleng umabot ng 43 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng ating karagatan, wala pa rin tayong nakataas na gale warning sa kahit anong dagat baybayin ng ating bansa. Sa Kalakang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 5:39 ng umaga at lulubog ng 6:11 ng gabi. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow at i-like ang aming X at Facebook account, DOST-Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-Pag-asa Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming mga website, pag-asa.dost.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan nga muna pinakahuli sa lagay na ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres, nag-ulat. Okay, sinadya po ti latest nga sa saaden ti panawen manipod iti Pag-asa. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag. Ditoy tirat pas damdamag agsapa. Awan ti panakaingato ti presyo dagiti kang runaan nga magatgatang kadagiti grocery stores ken supermarkets. Aging gana ti Mayo 10 iti daytoy atawen kas kuna ti Department of Trade and Industry. Sigon iti DTI, Secretary Cristina Roque, napagnunumuan daytoy kadagiti manufacturers ken retailers tapno agtalinaed nga natalged ti presyo dagiti kang runan nga basic necessities ken prime commodity. Iti dito kundaway, ang lawatan tayo ti may isang live report manipod tiruar. Partner Ronald, naimbag nga bigat mo. Go ahead, partner. Thank you very much, partner Jerry. Dato'y naaresto a tao, may gaputa na alaan iti inam agramo, iti napagango bulong ti marijuana. Agaro pala 5:45 hingga na talas 6:20 iti rumabi idi Kalman sa Bangar La Union. Baban ka dagiti protecting unit, iti Bangar Police Station, Kasli Unit, kadwada dagiti kamang ti La Union Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence, Regional Drug Enforcement Unit, PIDEA RO1, kung dagiti kamang iti 103rd Regional Mobile Force Battalion 1. The suspect may isa lalaki, street label individual, 19 anyos, paro, estudyante, residente ti Bangar La Union. Na isang katanda ito iti bypass operation, agaro pala 5:45 hingga alas 6:20, iti rumabi di rabi kontra ken kuana nagresultante panakarestar na. Naala dagiti sumaganad ebidensya kabayatan iti operation, ti drug evidence, inyo magramo iti mapapati nga napagango ang bulong ti marijuana, nagatadanda ito iti 720 pesos. Dagkan kasamatan na naipalaon dato iti duwa nga hitsil transparent plastic sachets. Dagiti nan drug evidence, may sa pidaso iti 500 pesos kas by bus money, talo nga sa 500 pesos kas bodol money, may isang lighter, may isang cellphone. Inventaryo ko na markaan na gito ita sa ebidensya, dito na oras kanito babaan iti presensya, dagiti mandato tilintag saksi kan iti mismo suspect. Kaya sa bali pa damag, dito na-arrestar mo tatao gapo tanalaan ti mapapati nga may sa agramo iti Shabu
datoy kag agaro alas 5:30 ganat alas 8:30 idi rabi sa San Fernando City, La Union. Babayan kadagiti operating units iti San Fernando City Police Station, kadwa na dagiti kamang Regional Investigation, Regional Drug Enforcement Unit, TSC Regional Mobile Force Battalion 1, La Union Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence, PIDEG SOU1, First La Union Provincial Mobile Force Company, dagiti kamang ti Second La Union Provincial Mobile Force Company, kan dagiti kamang iti Lumarsta. I-suspect may sa babae, street level individual, 56 anyos, nasawaan, street vendor, nga taga San Fernando City, La Union. Na siyang katanda ito bypass operation, nagaro alas 5:30, ganat alas 8:30, idi rabi nagresultan ti panakarestar na. Naala dagiti sumaganad ng ebidensya kabayatan ti operation. Ti drug evidence may sa gramo ti mapapati asyabo, nagatanan dito ti 6,800 pesos, na ipalaon ti may sa HL transparent plastic sachets. Dito non-drug evidence, may isang cellphone, may isang 500 kas bypass money, na inventaryo ko na markaan na gito kas ebidensya, ti dito nga oras kanito babaan ti presensya, ti mandato, ti lintag, akas witness, kan iti mismo as suspect. Kanti sa bali pa damag, dito yung na-arresta na tao, garot alas 8, idilaeng rabi sa Baknutan, La Union. Babaan ka naging operatiba ti Baknutan MPS, ti akusado may sa babae 49 anyos, awan na nasawa at taga Baknutan, La Union. Na-arrestar dito babaan iti bilog tiwanan o mares, maiga po iti kaso of falsification of public documents by private individual na i-maldate under criminal case numbers 221-23-CR-MTCC. Dito kata may serve para iti panakasentensya na ti akusado kata daytatan iti custody ti Baknutan Municipal Police Station. Para tinamdamag sa pa, Ronald Okoya yun, Tirad Fast News. Thank you, partner Ronald. Kadagitang damdamag. Adado pa'y nga detalye, dagiti damdamag, dito lang Tirad Fast damdamag, agsapa, idanon mi kada kayo kalpasan, dagiti pakamo. Our teams will be competing on Tuesday. Jerry Rigo, Joe Steinbecker, Choco Moto, and Lopez. I'd like to welcome you all to London City. Thank you to the President, for allowing us to host the PBL in London City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to London City. Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies, where culture and cuisine combine into the unique fusion of flavors of vibrant Kapampangan dishes. You can fill up on the colors alone. There's so much to sample, especially when you're in a foodie hotspot like Pampanga. Find more Filipino flavors in your next virtual tour.
Ngayong hapon, binibigyan natin ng parangal ang maating makukulay na float at festival performances noong nakaraang araw ng kalayaan. Dahil ang bagong Pilipinas ay hindi lang tungkol sa pagsulong. Ito rin ay ang pag-aalala at pagbibigay halaga sa ating pinanggalingan. Your creativity, your passion, the spirit that brings depth and meaning to who we are as a nation. Kaya't saludo ako sa inyong lahat. I hope that the spark that you have within you to join these kinds of festivities, that it will never leave. It will never leave your heart, and it will never leave your creative spirit. Because we are not just preserving our culture when we do this. We preserve it for the next generation, but more so, we are living our culture. We are living it proudly and joyfully and meaningfully. Ipakita natin na tayo ang tagapagmana ng tapang, talino at malasakit ng ating mga ninuno. Tayo ang mga bagong Pilipino. Katulad nila, may disiplina, may husay, may panindigan ipaglaban ang kinabukasan ang ating inang bayan. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Awan ti panakaingato ti presyo dagiti kang runaan na magatgatang kadagiti grocery stores kan supermarket sa ginggana ti Mayo 10 iti daytoy atawen kas kinuna ti Department of Trade and Industry. Sigon kini DTI Secretary Cristina Roque na pagnunumuan daytoy dagiti manufacturers ken retailers tapno talinaed nga natalged ti presyo dagiti kang runaan nga basic necessity ken prime commodity. Mangtingel pay daytoy ti anyaman na markup sa ginggana iti sumaruno a bulan kapasan tinabit pay nga rollback ti presyo dagiti produkto petrolyo. Kinuna na pay nga ti panagbaba ti presyo ti lanak at makatulong tapno saan nga umato ti presyo dagiti tagilako. Imununan daytoy nga naipatungpal iti Abril 16 ken na 30 ngem napatidog ginggana ti Mayo 10 kalpasan ti konsultasyon iti industriya. Agtultuloy ti panakipagtrabaho ti ahensya kadagiti negosyo, establisimento tapno mataginayon ti natalged nga presyo dagiti kang runaan nga produkto. Kabayatan na kaspaset ti bayanihan para sa balikbayang manggagawa. Indauluan ti Department of Migrant Workers Regional Office 7 or 12 ti bagong bayani ng mundo kinumusta na ket ti panagbaon ti Middle East repatriates with psychosocial processing activity ti Cebu Provincial Capitol Building. Ken iti daytoy agundaway alawaten tayo ti maysa nga live report manipod iti Roar. Partner Nick, go ahead partner. Yes, thank you very much sa partner Jerry. Iti ili at agudin nilo kusor ang dito na pasabak na vehicular traffic accident muna self-accident alas 3 edi April 20 iti National Highway Barangay Bitalag tagudin nilo kusor. Daraman dito iti agtawan 20 maysa adaan ti live-in partner maysa nga vulcanizer ken resident ti Barangay Liptong tagudin nilo kusor minanihon at ti maysa nga agmaris ti Asol Uno Puraw nga Honda Click 125 at anti-plate number nga 759 IGC. Prior iti ito insidente, dito natakabat ang motorsiklo kat dito tagdadalya sa Titagudin Mountain Province Road, Barangay Bitalag, Tagudin, Ilocosur. Nagtuturong tilaw na direksyon, hindi din dito nakatanon tinakapasabakan dito insidente, dito driver ti imovertik ti may saulugan, iti outer lane. Dito katupay kasta, gapu iti dito sasaada na ito kalsada, dati driver ti napukaw ti control ti handlebar, dat arason iti dati ti nakaikrasan na nauyas datoy. Iti kalsada pakabilangan dati motorsiklo, iti pavement. Dati resulta na ito driver ket naglakam iti panakadangran ti ulna, ken panakagarong-garumyat ti nadumo na papaset ti bagina, dati tinaypam babaam ariti nagresponde
iti district hospital Barangay View Tagudin Ilocosur para ti medical treatment. Dati driver kat sa awan ti suot na nga helmet kabayatan ti silente ket dahito ti under the influence of liquor nga dahito ti nadoktaran ti nangatin na physician. Dahito ti nadakabat motorsiklo kat dahito ti nadaam iti dadali ti sampay nga bo iti gatat iti panakaestimar da. Kabayatan na at tapos dahito napasada to panagbat nga napasamak batlaan ti alas 10:20 unang napasamak alas 10:20 iti April 20 iti barangay Tarangotong Tagudin Ilocosur. Ti biktima daytoy agtaon ti 55 nasawan may nga karpentero ken dato suspek ket daytoy ti kabsa na agtaon ti 57 may sabat lang nga karpentero ti nakawit ni si daytoy pasamak ket agtaon ti 60 nasawaan ket daytoy ti may sabat lang karpentero. Amin dagito targa barangay Tarangotong Tagudin Ilocosur. May basta iti police report sigon dati witness dati suspect iti simmangbay iti data lugar kinakomprontar na dati brother na dayto iti nagatan dati biktima dati muten iti nagdaan dati nagbatan dati napudot nga argumento aging gana dati suspect nagturong iti pagtaganak iti di nagsubli datoy at damot tigim na nga datoy buneng. Dahito ba kinakomprontar naman yan? Dahito biktima aging gana, nga dahito addan tinapasamak, iti nagbatanda iti panakadunor, dahito biktima. Dahito tinipam, baba na iti nagresponde nga MDRRMO, iti Tagudin Ilocosur District Hospital, Barangay View, Tagudin Ilocosur para ti medical attention, dahito suspect arestado, iti mismo ti pagtaingan na, babaan na iti nagresponde nga personnel, ti Tagudin Municipal Police Station, dahito iti nepam, iti hospital para ti medical examination. Dahito inarabat na nga bunang, dahito iti adlam ti approximately nga katikdog, nga 22 nga pulgada. Dahito aging nga ti handle na, dahito iti na-surrender, babaan dahito suspect. Para iti damdamag agsapa, Nick Baruga Terpas News. Thank you, partner Nick, kadagitang damdamag. Agtultuloy pa lang, ti panakaidandanon, kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito'y tirat pas damdamag agsapa. Formal nga nalukatan, ti may ka upatapulog at maysa nga paset ti balikatan exercises, ti nagbaitan ti Pilipinas ken Estados Unidos, nga panggap na nga papigsan ti relasyon ken panagtinulong ti dua nga pagilyan. Mapatapat na nga umabot iti 17,000 nga soldado ti makipaset iti tinawen nga panagsanay pakairamanan dagiti naggapo kadagiti pagilyan ti Australia, Japan, New Zealand, Canada ken France karaman dagiti observers. Maangay ti opening ceremony ti Campo Aguinaldo manamnama nga pakipasitan dagiti nangatong opisyal ti Pilipinas ken Amerika. Idawluan da Defense Secretary Gilbert Chodoro, DFA Secretary Teresa Lazaro ken ti Ambassador ti United States iti Pilipinas nga ni Robert Ewing. Kastamet ti AFP Chief of Staff ti Pilipinas ni General Romeo Brownier Jr. ken babaen ti US Marine Corps Marine Expeditionary Force Commander Lieutenant General Christian Wortman. Itampok na dagiti na dumaduma nga ehersisyo militar kas ti live fire exercises ken panangpalned ti decommission nga BRP Quezon. Manamnamamet nga ipakita ti Japan ti self-defense force, ti kabaylan na ti ground-to-surface missile firing, bayat nga manamnamamet nga osaren ti Amerika ti MH-142 High Mobility Artillery Rocket System, anaw sarmet tinabitpay nga nailipas nga ehersisyo ti Salaknib. Sigon kini AFP Education Training and Doctrine Commander Major General Francisco Lorenzo Jr. Paset daytoy ti modernisasyon sanlay nga ti alikamen no di peket iti panakaamo ken taktika dagiti soldado. Dito'y nga maasa ti paglaingan ken kabalan dati panagsagana iti naduma-duma nga karit ti tangatang daga ken kabaybayan uray pay iti cyber domain. Agtultuloy pa lang di pa nakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito'y tirad pas damdamag agsapa. Impadamag ti Philippine Ports Authority ti panagnato ti cross tourism ti Pagilian.
Kagidan ti panagado ti turnaround cross calls itang rugrugi ti 2026. Manipod Enero ginggana ti Pebrero naka-record ti PPA iti 26 nga cross calls kinasurok nga 76,000 nga pasahero. Idinto nga ngimato iti inem ti turnaround call ti Eva Macapagal Cross Terminal iti Manila manipod ti 2 idi napan atawen. Sigon kini Philippine Ports Authority General Manager J. Daniel R. Santiago, agtultuloy ti panakapasayat dagiti puerto tapno masuportaran ti umadado nga cross passenger. Agtultuloy met adumanon tinasurok nga 226,000 ti panagado ti cross arrivals iti kalabes ti pre-pandemic level agraman ti modernisasyon ken panakapalawa dagiti sangladanan iti naduma-duma nga paset iti Pagilian. Kabayatan na nalpasen ti panakaramid ti access road iti nabutas sanitary landfill tapno mapadaras ti siserek dagiti alikamen wenno dagiti firefighting operations ti nasaong nga lugar. Sigon ti Department of Public Works and Highways karaman dagiti naidanon nga kasapulan ket dagiti backhoe, bulldozer, dump truck ken dredger tapno mapapartak ti panagresponde ken malapdan ti panagwaras tinapuskol ken makasabidong ngasok mga pektar kadagiti agindeg iti Calaucan, Malabon, Nabotas ken Bulacan. Naramid titignay kasumbat ti direktiba ti Presidente babayan ti panakitinulong ti DPWH ti lokal na gobyerno ti Nabotas ken ti pribado nga sektor. Panggep ti proyekto nga mapapartak ti panakadepdep ti uram into nagangay ken mangkisay iti pigad ti salunat dagiti naapektaran nga komunidad. Impakamo ni Presidente Marcos Jr. ti manamnama wenno ti panagbaba ti presyo dagiti produkto petrolyo itang lawas ken itang aldaw. Sigon ti Presidente makisayan ti diesel ti 24 pesos and 19 centavos kada litro, gasolina ka 3 pesos and 41 centavos, kabayatan nga ti gas ket 2 pesos. Maibilang daytoy may saka dagiti kadakilan nga panagbaba ti presyo ti diesel manamnama daytoy nga mangitundat ti bang-ar kadagiti motorista ken sektor ti transportasyon. Inayon pa ni Presidente Marcos Jr. nga agbalingan na sipot ken insigida nga report ti maseknan nga ahensya ti anyaman nga panaglabsing uno saan nga panagtungpal ti naipatungpal nga panakaibaba ti presyo ti lana. Tinasong rollback ket manamnama nga danti positibo nga epektibo ti presyo ken plete dagiti tagilako nang runa ti katingan tagtultuloy nga karit iti ekonomiya. Kaudyanen nga damag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Naipaayan kadagiti sumagbawanong nga lugar ti Metro Manila dagiti 20 nga tonelada nga nateng nga produkto dagiti Manalon ti Benguet ara iti ti ginatang ni Presidente Marcos Jr. para kadagiti pamilya nga agkasapulan. Umununan nga kinunan ni Presidente Marcos Jr. nga makatulong daytoy kadagiti Manalon malaksid ti daytoy ket adda pay dagiti addang nga inaramid da tapno matulungan dagiti Manalon. Iti Quezon City na itulod dagiti nateng iti City Hall tapno maited kadagiti residente kabayatan na nga personal met nga inawat ni Mayor Emmy Calixto Robiano ti supply para ti Pasay City maited kadagiti napiling nga benepisyaryo. Adamet na ipatulod nga nateng iti Calaucan City Hall North, Nabotas Convention Center ken Barangay Potrero Hall iti Malabon. Pakairamanan pa kadagiti mamot ti supply ket ti Department of Social Welfare and Development, National Capital Region iti Bago Bantay, Quezon City, Walang Gutom Kitchen iti Pasay City, Delpan Sports Complex ti Manila, New Bilibid Prison ti Muntinlupa ken Manila City Jail. Umuno na kinuna ti Presidential Communications Office nga panggep daytoy programa nga matulungan dagiti Manalon iti Benguet kalaksidan na makaipay-pay ti taraon kadagiti lugar nga agkasapulan. Iti verse of the day tayo iti daytoy nga agsapa. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. Manipod dayta ti Ecclesiastes chapter 12 verse 13.
Dahil tangaruden, tinakadagup-dagupan, dagiti damdamag, ng inkamindanon kada kayo, ito yung agsapa. Kadwatay nga pumakada ti 693, Radio Tirad Pas ni partner Alex Molina. Iti DCTV Digital TV, adarita ni Jo Marie Habab. Dagiti damdamag, ng inkamindanon kada kayo, manipod nga mismo ti newsroom, ti TPN ken DZTP. Dahito anak, gayem ken kapsatyo, Jerry Gabaon mga kaibigan, ito nabigat, isumat lang nga oras, isumat lang nga estasyon, ti radyo ken telebisyon. Dumanong kami tumanen, karagiti na dayo nga pagtengan nyo, babay ni Tirad Pas, damdamag agsapa.